Ta Dzisławec Maria, ta była od čeho spočatka naučerstvo. Hadžo 10-letnika. A my sme jara wulki zajmili, so wiele ludzi, so naučerstvo přizevi, dokež te 25%, kotrež bychu tam v tym studijnym zeszyku żadane, temu żeny nie sme docpili. A 11-letnik ona zeznaje do Petra, a tu nie studował weterynarną medycynę. A nadowo byście ta za weterynarną medycynę. So. Te miejsca bychu sprynje jara napremne żadne. A to się raz Dzisławec ryczał, hać ta tola nie warte przyte, nie, ona chce medycynę, weterynarną medycynę. So, a ponio, co to po takim z Hanskom tak, a on prawie że ja junu przyjedu z jednej sobudziwaczku od ministerstwa k wam, a tanech junu ze z tej Hantuszec ryczy. To dżęca, ze Dzisławec. To dżęca zcyła jace, a to je wprawdzie przyjewajena żona won, z ministerstwa, z Berlina, a myśmy potem z tej Dzisławec ryczyli. A tajo wostawa przy tej weterynarnej medycynie. A daje ta subudziwaczka od ministerstwa prawie, da macie nigdy studnie miestno, ale wo przystajne dobycie to sama starać. Dokeż ten najskiery też miestna za weterynarną medycynę byś obsadzone. A to nie traje się to nikak da ona przyjdzie, ona nie chce tu weterynarną medycynę studować. Musimy zesnić, no, tydzień do ryczyli, że ta przy tej uczestwie zostanie. Dokeż smo zajmnate mieli, so wučeru kupuja.